Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu atribui sertifikadu apresiasaun ba jornalista destakadu hamutuk 23 ne'ebé durante ne'e halo kobertura ba atividade sira iha ministériu refere. Serimónia atribuisaun sertifikadu apresiasaun ne'e hala'o iha salaun konferénsia Ministériu Edukasaun, Juventude Desportu, Vila Verde. Jornalista na'in 23 ne'e kompostu husi média RTTL na'in tolu, STL na'in neen, Tatoli na'in hitu, Independente na'in tolu, Média Mudansa na'in ida, Média Esperansa na'in ida, Timor Post ida, inklui TVE na'in ida. Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, ba jornalista sira dehan, marka prezensa iha ne'e mai husi média oioin. Ho serimónia ne'e hanesan apresiasaun ba média sira ne'ebé durante ne'e hala'o kobertura iha área edukasaun. Ministériu Edukasaun, Juventude Desportu husik hela nia knaar iha ministériu ne'e sempre iha serimónia de agradesimentu, serimónia de apresiasaun ba ninia parseiru sira, liuliu iha ne'e ita ko'alia kona-ba média. Média oioin, tradisaun atu hanesan apresiasaun, rekoñesimentu ba servisu hamutuk entre Ministériu Edukasaun, Juventude Desportu ho média sira. Ha'u la presiza esplika buat barak kona-ba funsaun média, imi rasik bele hanorin fali ha'u kona-ba funsaun média. Tuir Ministru Armindo katak, atu fó sertifikadu apresiasaun rekoñesimentu ba servisu hamutuk entre Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu ho média sira, hodi hato'o informasaun ho loloos. Nune'e mós Diretór Jerál Polítika, Planu, Inspesaun husi Ministériu Edukasaun, Juventude Desportu, Raimundo José Neto hatete, sertifikadu ne'e hanesan apresiasaun ida ba jornalista sira ne'ebé halo kobertura iha Ministériu Edukasaun, Juventude Desportu. Jacinta Sequeira, Maria Tavares, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.